Unboxing Kenwood SP23. To jest głośnik Kenwooda, już przecięty, otwarty. Co mamy w środku? Mamy instrukcję. Nie wiem, czy jest po polsku, zaraz zobaczymy. Jakiś kartonik i jest nasz głośnik styropiany, też bardzo solidnie zapakowany, firma Kenwood. Super folia, żeby się nie porysowało. O, i jest głośnik. Trochę skrzypi. Ok. Fajnie to wygląda. Ciekawe, jak się będzie spisywało. To w następnym filmie. Aha, jeszcze w pudełku jest specjalny przewód zasilający. Taki tutaj, o, tu się przykręca, dwa kabelki, a tu jest jack. Jack jest monofoniczny. Zobaczymy, czy nie będzie z tym jakichś tam kłopotów. To był unboxing Kenwood SP23. Hej, hej!